Halo. Buat Bang Midin Kumis. Buat Pemanda Redi, Pemanda Rasa. Buat Bapak Meli Gunadi. Warung bingung gadang sawangan. Kalau beli mani sepanjang kali. Buat pemidin kumis. Kalau hati bingung pada layangan, hati bingung pada layangan, sedih menangis setiap hari. Buat Pemanda Redi. Hari-hari hanyalah ingat. Kalau ikan di jalan tengah muara, begini hari memang mencari makan memilih kuning. Begini hari mencari makan Bang Arnold, makan dicari jual juara. Buat Pemandang Arnold. Piring pinggan sama ratanya. Kalau nanam selasi di alun-alun, kalau ditinggal Bang Midin Kumis, apa rasanya? Kalau ditinggal apa rasanya? Yo. Tiada turun. Buang batu timbul kelapa. Buat Berjaya Gede. Kalau mangga kuda di Pasir Maya, buang satu tidak mengapa. Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Ibu-Ibu Kumpul Pada Yayasan. Ibu-ibu kumpul-kumpul pada yayasan. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, mendemparkan di mana pentas yang kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Ibu-ibu pada yayasan. Selamat menyaksikan. Sebutannya baru keluar nih dari rumah tangganya. Jadi pan sebodoh amat. Atuh saya ngenalin po. Atuh nggak ngenalin mah nggak kenal po. Atuh bagaimana? Nah dulu belum beres saya ngomong. Main potong aja saya ngomong. Gua ambek nih orangnya. Waduh. Nah, kaget kan. Ambek. Apaan lu? Nih dia yang ngomong nih. Siapa yang ngomong? Nih Bang Jack nih. Siapa namanya? Bang Jack. Bang Jack. Iya. Gua anti lagi aja namanya tukang ngomong. Emang nih. Jagoan. Gua jagoan. Waduh. Jangan pakai melototin gua segala lu. Emang. Dari dalam sampai keluar platat pletet aja lu. Jepan merem atau orang merem ditinggal kabur orang. Nih jagoan mak. Jagoan. Jagoan. Atuh iya. Jangan sembarang sekate-kate. Emang nih Bang Jack nih sekate-kate. Bang Jack. Ntar juga pendek dia. Ntar juga pendek loh. Nggak tahu gua lagi emosi aja kan. Oh. Mukanya kayak ini nih, kayak yang di film Adit Sopo Jarwo. Bang Jack. Tahu lo yang Dit, tolongin Dit. Si Denny, si Dontol. Hah? Ini udah diem. Gua lagi emosi aja, Dok. Iya. Waduh. Ah. Ini gara-gara orang Singapura nih. Orang mana dia? Singapura. Oh, orang Singapura. Iya, jauh amat mainnya kemari-mari dia. Iya, orang Singapura. Singapura mana lo? Singapura, besok sih ngechat dia. Tenang aja lo. Gua lagi pusing. Jagoan lo pusing. Ya pusing mah nggak mana nggak ustadz nggak jagoan, Dok. Namanya orang pusing mah. Pusing kenapa? Mikirin bini gua, Dok. Kenapa tuh bini? Bini, ya udah ketawa aja, Mbok. Bininya kenapa? Bini saya yayasan. Enggak, bini saya mah sembarangan, Mpok. Itu mah bukan bini saya, itu mah empok kali. Eh, tertawa lagi. Tertawa mah berarti ngerasa begitu mah. Emang di mari pada begitu emang ibu-ibunya? Hah? Enggak salah lagi. Ye, banyak amat. Gua lagi mikirin calon mertua gua. Emang punya calon mertua? Punya gua orang Jawa, Dok. Oh, tukang bakso ya? Itu masih Sukma, bego. Biasanya orang Jawa mah dagang bakso. Jangan diajak-ajak dia mah. Bukan, calon mertua gua bukan tukang bakso, Dok. Iya. Bukan, udah bukan tukang lato-lato sekarang mah. Udah ganti lagi. Habis tukang apa? Tahu lu yang jualan boneka tung tung sahur? Oh, itu. Iya. Tahu lu yang boneka tung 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 sahur? Oh, iya. Tahu nggak lo? Tahu. Yang bagaimana? Tahu. Ye, gua tahu aja. Asal pulang kondangan ngomongin gua calon mertua gua, Dok. Ngomongin baik emang apa? Pulang kondangan ngomongin gua, Dok. Emang ngomongin apa emang? Orang mau liwat, ye, bukan mau nyawer. Orang liwat diparanin. Sendiri yang marahin. Calon mertua gua itu, Dok. Oh, Ngomongnya sama dia begini asal pulang kondangan, Dok. bagaimana coba? Begini ngomongnya mah. Iya. Inyong ora sudi punya mandu wong preman. Morning morning morning. Morning morning morning. Yang di Pondok Jakung. Udah pea kata dia mah gua cokek kali mah. Pegel pinggang gua main masih banyak loh. Dijogetin mulu gua. Iya, baik ini hari. Ingatan siar belum samper pandai kawan. Mukir pendapat selagu-lagunya. Cukup rasa juntes pendapat tidak kurang suatu waktu. Baik samper pandai kawannya. Kayak limbat aja nih nggak mau ngomong. Waduh. Oh, mulutnya kelemak-lemik berdoa. Wah. Nggak mau ngomong dia. Oh, ngeliatin tukang kerobong. Waduh, dia. Kaget dia. Iya. Nggak mau ngomong lagi ya. Gagu kali. Tuh, kelemak-lemik sih mulutnya mah berdoa nih, lagi berdoa. Is. Gua keromong lagi aja diliatin. Waduh, Bang Jack ini mah. Siapa nih? Bang Jack. Jack. Iya. Pantes gua pelototin dia melototin lagi. Biasanya yang gua pelototin di sini pada tidur. Kenapa si Jack gua pelototin dia melototin lagi? Waduh, dia emang nggak bisa melotot. Jago. Emang matanya segitu. Iya, matanya rada kubil kebo nih anak. Pantes keponakan gua ngajar-ngajar aja. Waduh. Bos Idung sih minta ceritanya, cerita beginian ini. Kenapa cerita yayasan ini? Aku repot dong. Iya, kumis gua kayak poteng gini. Lo kan gua ngambil yayasan. Kagak kali orang mari mah po ya. Hah? Kagak. Di kampung saya mah po. Waduh, yang sekolah po ngelumbu tiap teras. Iya, asal terasnya rada legaan dipakai sekolah. Sekolah. Sekolah dok. Sekolah apa? Ah, di kampung gua itu. Udah begitu bini gua diajak sekolah, kata gua bini gua PA amat ini. Lah, sekolah mah bagus. Lah bagus gimana? Lagi kecil males sekolah gua liatnya, udah gede cucu broyotan sekolah. Pakai buku. Buku dok, bawa buku mah kecil bukunya dok. Lah, pan bukunya kecil. Nah, tahu sekolah apa itu buku kecil. Gua dengerin aja dok. Tuh temennya dok yang suka nyamper bini gua. Iya, iya. Bini gua kan namanya si Timah. Oh, Timah. Timah. Temennya namanya siapa? Si Timi. Si Timi dok nyamper-nyamper mulu. Timi? Iya. Potima, Potima. Nyautin dah bini gua. Ada apa lu Timi? Sekolah yuk. Ini hari Selasa. Cing. Sekolah apa itu? Gua nggak dengerin aja dok. Di belakang. Iya, iya. Kata gue nih si Timi sih ngajak bini gua sekolah apa-apaan ini. Namanya Potimi. Si Timi. Oh, bukan gua Nemi. Nemi mah tukang uduk. Pok sekolah yuk. Udah wayahnya no. Emporani, Emporati udah pada kumpul. Katanya ada yang mau cair. Ai? Cair. Lah, kata gue sekolah sih pakai ada yang cair dok. Lah gue bingung pas begitu ada yang cair. Lah, katanya Empotima, katanya no, Emporani mau cair. Katanya kalau Empotima nggak datang nggak cair katanya. Apa itu ya? Ini gue nyautin, iya dah saya datang dulu, saya nungguin laki saya. Lah gue kaget. Iya. Lah sekolah sih ngajak laki. Lah sekolah di mana ngajak laki? Udah begitu pada dengerin aja dah, gue ikutin dok. Iya. Banyak temannya pada ngelumbuk di teras. Bawa bukunya kecil bener dok, gurunya cakep dok. Waduh. Kecil. Iya. Gue kalau nggak takut kena sanksi, Iya. gue colek tuh pantat gurunya. Aduh, mana? Iya. Gua dengerin ucrek aja. Bu, Timah, udah hadir? Udah bu, 260. Ai. Gua dengerin aja masih dong. Gua dengerin. Iya. Iya. 260 bu, ini Porani mau cair. Kalau ibu nggak datang nggak cair Porani. Waduh. Nggak tahu, saya juga bingung cair. Sebab saya juga merasa sih. Iya. Iya, waktu dulu emang bini gue cair-cair begitu dong, gue dipanggil suruh tanda tangan. Oh. Lah iya kalau abang nggak tanda tangan katanya nggak cair 6 juta. Itu rupanya MBK dok. Iya, itu namanya bank keliling, bank berjalan. Iya, tapi bersyukur dok, gue ada bank begituan dok. Iya. Dapat gue 6 juta, bini gue suruh sekolah. Waduh. Bu, gue pakai dagang ikan. Waduh. Iya. Duh, gue beli sepeda. Sepeda batangan. Iya. Yang merek batangannya Poni. Waduh. Bor, cakep dok. Benar. Gue beli berapa? 60. Gue dagang ikan. Lah, gue belanja. Diangke, ikan pada busuk dijarin. Yang penting murah. Di Kamal mah mahal dok. Iya. Gue pakai dagang, gue keliling. Kalau nggak salah gue pernah keliling kemari nih. Iya. Buat dagang. Lau. Woi, di, do, merubut yang belanja, do. Iya. Lah gua jagoan. Bener. Pengen tahu nggak belanja sama gua? Gudak-gudak dia. Gua paket dagang ikan seminggu, dok. Ya. Begitu gua dagang lagi ke Lumpang, dok. Iya. Yang beli RT Kudit. RT Kudit sama jagoan juga. Gua takut sama dia. Iya. Begitu dipelototin, dia melotot, gua melotot, gua bilukin sepeda gua nyungsep ke kali. Dok. Hebat tuh. Hebat kentut. Orang nyungsep sih hebat. Iya. Terus? Ya begitu nyungsep, berantakan ikan gua. Iya. Ikan beronang, Waduh. ikan sembilang, Iya. ikan kembung, teri, habis semua. Bangkrut tuh. Hebat tuh. Hebat kentut, hebat terus. Udah begitu setornya, dok, bini gua bingung. Iya. Asal hari Selasa 270. Hari Rebo 165. Kaki gua pada dengkle, duit udah habis, dok. Waduh. Tapi gua gak putus asa, dok. Iya. Gua jagoan. Jagoan. Loh, gua mereman, dok. Bener. Loh, siapa yang gak kenal gua mah ceplek. Bener. Gua jagoan. Lah, Bener. musuh 4, dok. Iya. Waktu itu ngejar gua musuh. Iya. Gua liatin musuh 4 orang. Iya. Jauh jaraknya 10 meter, gua sedangkap begitu, dok. Waduh. Gua liatin. Jagoan. Jagoan gua. Lah, siapa yang gak kenal gua? Benar. Begitu jaraknya tinggal 1,5 meter, dok. Iya. Gua nongkrong. Nongkrong. Lah, yang berempat musuh datang, jarak tinggal 1,5 meter. Di ganda nongkrong. Gua nongkrong. Iya. Gua liatin. Begitu jaraknya tinggal setengah meter, dok. Iya. Tangan gua begini, dok. Ampun, jangan dipukulin saya. Jangan dipukulin. Masa jagoan ampun-ampun? Lah, kalau gua nggak ampun-ampun, mah gua digerebek 4 orang, mati gua pada bernyok. Bukan jagoan. Jagoan. Iya. Omong punya omong. Kita kembali kepada alur cerita. Benang merah yang kita buka. Mat Ceplek, preman. Boleh dikatakan siapa yang nggak kenal Mat Ceplek? Kawan banyak, dok, di kampung Alang Besar. Benar. Saudara banyak, dok. Tapi saya Apa tuh? Rokok belum sebatang aja. Tenang tuh udah disiapin. Sama siapa, dok? Sama tuan rumah. Bos Ido. Iya. Udah nyiapin buat gua. Hah? Rokok. Udah disiapin. Iya, Bos Ido udah nyiapin buat gua rokok. Bensin megretan. Ay. Emang gua maling motor. Iya. Dulu gua jadi tertawa ini Bos Idung ini minta yayasan. Yang namanya Mat Ceplek, sebelum keluar dari rumah tangganya, berangkat operasi ke pasar, tunggu pandai kawannya, mau kir pendapat. Gedor bumi, lempar kepalan bagaimana mesti. Cukuplah. Sekedar buka langkah. Hari ini mah ampok juga do ini. Siapa ini? Waduh, jangan-jangan bang keliling nih. Iya, yang ngambil 200 setorannya 260. Paranin. Nggak boleh, jagoan joget nggak boleh. Masih joget? Iya. Waduh, Dok. Yang diunjukin mau gocapan cepean. Iya. Gua harapan disuruh joget maksa. Waduh, hebat. Kata jadi ini buat bayar yayasan. Iya. Ceban. Bagus itu. Bagus sih emang duit mah bagus dong ceban. Iya. Iya, tapi kurangnya nggak buadak masih. Iya. Tuh. Bosku. Dari kayu besar. Main terus. Enggak, ini mah enggak. Lumayan. 270 masih kurang 250 lagi. Itu banyak kurangnya emang terus. Ucapin dari Mbak Kumis, Bang Kumis, Ade Kumis. Iya, dari bosku Bang Nam Jepri. Ya. Goyang lagi. Makasih buat Bang Nam Jepri, Bunda Marsini yang dari KI Besar bosku. Hitung. Masih banyak 250 kurangnya. Hitung pakai bahasa Inggris. One, satu, two, dua, three, tiga. Tongkol, buandeng, ya habis tri sama tongkol bandeng gedean. Ucapin makasih, biar pada sehat, biar pada berkah. Amin. Alhamdulillah, Bang Nam Jepri biar sukses, Bunda Marsini bosku biar sehat. Gue dikasih rokok dok. Iya. Rokok mereknya yang belum masuk bayi cukai. Waduh. Rokok apa tuh? Rokok baru gue lihat enak kayaknya nih. Rokok apa mereknya? Rokok depannya on, belakangnya bol. Jadinya? Bol. Yeah. Tuh gue ngikut sedih si bodong. Lu bodong. Rokok bol. Di mana ada rokok bol? On bol. Itu bener kata bapak. Nah, itu ngikutin dia bol katanya. Bol siapa? Au. Iya. Ini hari cukup sekedar buka langkah. Tunggu pandekawan siapa yang sampai. Sampai di rumah kawan. Le, luar lo. Kawan lo. Ini ngomong begitu amat tuh anak. Gua gagu kayaknya nggak main-main lenong. Le, wah. Atuh rambut gua kebuka, bego. Kalau orang tahu muka gua ganteng bagaimana lu? Ngomong, bego. Tol. Serpea. Lagi ampek dia. Jagoan kalah sama ampek. Dan jadi jago besok lo. Bacok-bacok emang gue Sintayong. Main bucak bacok aja. Aduh, ngapa amat ini? Aduh. Besok ngasih main lagi. Nggak kebayar yayasan. Apa yuyu-yuyu aja tuh anak. Gua ngomong bego. Aduh, rambut gua begini, aduh, ambak-ambakan amat ini. Gua begini, aduh, makin rambut begini kayak limbat gua. Lagi ngomong ya. Ngomong ke setrum sama mik tuh. Ngomong bego. Aduh, gue kepentok lagi. Sini. Kalau gua ngomong kagak mau marahin, rem jadah lu. Siapa ini? Siapa lu? Wah, aku. Oi, oi, oi. Apa itu? Orang gagu. Orang gagu. Hei Ustadz bego begitu. Orang gagu gimana Ustadznya mau ngajarin ngaji anaknya PA, anak buahnya yang ngaji PA semua. Baca apa? Itu Ustadz ponakan lu. Emang Ustadz itu? Si Wira itu. Wira. Si Ustadz Wira. Ponakan. Ponakan lu. Ustadz Wira. Iya. Cuman Ustadznya gue rada geblek. Emang geblek kenapa? Lah gebleknya asal ada lenong sinar terang anak muridnya suruh pre. Libur katanya hari ini anak-anak ngaji. Mau nonton lenong dulu. Nggak tahu dia mau nonton lenong. Kan miring. Siapa yang bego tuh? Ini duit gocengan nih. Lumayan. Kantongin. Ada 2 karung mah banyak. Iya 2 karung mah. Jatuh tuh. Enggak, gua nggak tahu dok. Duit jatuh mah. Gua sampai. Kentut. Ban kentut lu. Gua ngomong. Lu harusnya kalau gua ngomong dari tadi dengerin. Jangan diam-diam aja lu. Dasar jago PA lu. Jago sialan lu. Waduh, ular bulu jatuh itu. Ih, lo kumis bisa jatuh. Waduh. Wah. Lu kayak Tom aja. Kalau begini mukanya ketahuan kalau begini. Ih, lu kan jago kumisnya nyoplok. Kurang lem power kali ini. Kemarin nyemplung di kopi. Hidung gua gede semutin. Itu mah nggak sengaja PA. Lu kayak Tom aja lu. Tuh kalau begitu mah bu, kayak bintang film. Tuh jangan berbilang orang sini ntar pada tahu. Iya itu yang kalau malam-malam. Lah iya yang adanya di RCTI. Iya yang acaranya hutan Amazon. Ay, yang hutan Amazon. Itu kan dia apa wawancaranya wawancara monyet. Atau iya hewan mulu itu mah dok. Bos hewan apa? Ah, hewan apa? Ini yang begini. Ay, 23. Monyet lu. Gua 23. Iya. Monyet lu. Jangan begitu sama kawan. Wuh. Lalu sama kawan pakai begitu toh yang kawan ngasih duit kayak Ustadz Wira, kayak bosku, kayak Bang Nam Jepri, kayak Bang Ono Kumis. Ngasih duit yang namanya kawan, masa gua ditabok? Geblak. Nabok pelan-pelan. Yang sama teman gua juga sewa temen lu. Kok begitu, nggak sakit. Sama temen jangan saling nyakitin, nggak boleh. Nggak boleh. Lah iya. Lah gua nggak nyakitin. Lantar lu kalau nggak ada kerjaan diajak sama temen. Iya. Dia ajak sama Begitu tuh, nggak boleh sakit-sakit. Nah itu. Begitu. Begitu, jangan lu mah begitu. Atau kumis gue ikut-ikutan nyoplok. Bego anak nih. Satu-satu dok. Sri. Gue sampai. Sampai dari tadi gue udah tahu. Pasang kumis lu. Dulu. Kemarin gue disemutin nyemplung di kopi. Terbalik bego. Lu kayak layangan peteng begitu. Pantes rada kurang enak. Ya, ngomong. Gue sampai. Lah iya dari tadi gue tahu. Ya lu dengerin gue ngomong. Lah iya makanya ini gue dengerin. Emang kuping gue torek. Ya, bu, begini-begini orang geblak nih bu. Lah, enakan orang geblak makan di warteg nggak bayar. Atau apaan lomba Agustus bukannya niup balon, niup bool. Ih lu kan dok, Bapak RW ngumpulin bool. Kan PA lu. Orang niup balon, Agustus masa niup bool. Kalau bolnya kecil, kalau gede bol. Atau gua tiup ngontal. Muka gua bisa hilang. Gua sampai. Ya ngomong. Ini begini, Plek. Besok pindah lagi. Tanjung, Jamal tuh jangan lupa. Tanjung Pasir gua lelepin sama gua besok lu. Ngomong-ngomong. Ini begini, Plek. Maksud dan tujuan gua datang ke rumah tangga lu. Iya, iya. Gua mau ngajak lu buat berunding. Berunding apa? Masalah uang. Lu kan tahu, hah? Iya, iya. Kita udah lama nggak keluar-keluar. Jadi, makin lama duit kita makin tipis. Jadi datangnya kemari lu masalah menanyakan uang. Iya. Jangan nangis, bego. Tertawa, PA. Gue lagi serius. Lah kan gue tertawa. Gue senang. Jadi yang namanya duit gua juga nggak bisa mutusin sebab kita nggak keluar-luar ke pasar. Itu kan lu Lu tahu tahu. sendiri kita preman pasar. Iya. Boleh dikatakan kita bertiga. Iya. Sama abang kita, Bang Mat Gaper. Bang Mat Gaper. Kita nagih salaran. Crek, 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 crek. 2.000, 2.000, 2.000. Kecil amat 2.000. Banyak amat. Atau cobaan apa? Satu orang belum dapat untung, belum apa, kita udah minta salaran. Itu dosa namanya. Kita kan preman. Preman juga kalau ngadain dosa mah. Gue jadi pengen jadi preman insaf. Terus lanjut. Nih hari lu jangan lama ke rumah tangga gua. Maksud lu? Maksud lu apa? Berangkat. Kita berangkat. Ke rumah Bang Gaper. Oh, ke rumah Bang Mat Gaper. Kita di sana bicara apa adanya. Kapan hari berangkat? Ini hari jangan lama di rumah tangga gua. Ayo. Berangkat duluan nanti gue intilin. Buset, intilin bahasa mana lu? Bahasa gua Kosambi. Iringin bego. Iya dah, sama. Ayo. Berangkat. Baik nih hari. Berangkat ke tempat Bang Mat Gaper. Iring si Arjun gimana kabar daripada Bang Mat Gaper? Berangkat. Hampir mau gua kegeblok tiang. Kalau gua keluar digerabak, dikira dia mau gua maling jemuran kali. Jangan pada mesem lu. Gua dupakin satu persatu sampai ke rawal ini lu. Enak nggak usah naik ojek. Belum tahu gua. Kecipir buah durian. Beli lilin ke Jakarta per ngobor bangkong pakai mukena. Hadirin sekalian, kenalin si Gaper masang pakong nggak kena-kena. Keluar tesen lagi tesen lah. Gua dilelaga. Masa iya binatang patatnya lincus keluar biduan? Biduan siapa itu lincus-lincus? Kali lu mah tahu dok yang lincus. Biduan Barata. Sembarangan aja. Biduan pantat kayak obeng kembang. Duduk nggak mau tetak. Malajit lagi, malajit lagi. Walaupun gua hidup lagi marana dok. Waduh. Tapi gua punya kawan setia. Benar. Udah tahu lu kawan setia gua? Lon. Sejadah merah. Waduh. Paling beken yang udah dikenal punya ilmu bisa ngilang. Waduh, sakti bener. Sakti. Bisa ngilangnya bagaimana? Bisa ngilangnya? Iya. Kalau ada yang nagih utang gua ngilang. Yeah. Bandel. Benar. Bekarat. Waduh. Betirem. Nggak ada tandingannya, Bu. Benar. Paling gua kalahnya sama bini. Jagoan kalah sama bini. Biar kumis gua gede kayak batang pisang nggak sanggup melawan bini. Kenapa bisa begitu? Sebab ada ucap paribahasa mengatakan Iya. yang namanya bini itu bikin nikmat. Oh, singkatan rupanya. Beda sama istri. Kalau istri? Kalau istri, Iya. iseng-iseng tapi rindu. Kalau rindu, Iya. ke Gili Miring, Pondok Jagung. Aduh, itu mah kerjaan tukang kecerek. Itu mah. Iya. Itu mah tempat dia kalau pulang manjak neduhnya di situ. Kenapa dong gua bilang kalah sama bini? Kenapa kalau sama bini? Yang udah gak udah gua. Kenapa? Pulang main dari Ranca Kebo. Waduh, jauh amat. Jauh orang perjalanan 1,5 jam. Jauh ya. Jauh. Biasa sampai di rumah jam 4 subuh matahari mencorot baru sampai. Oh. Jauh. Iya jauh. Belebat bini gua ke dapur. Nyeduh kopi. Bukan. Ngapain? Pala gua digedik sama numpang batu. Enak tuh. Enak apanya orang darah mancer. Gua nggak nangis. Jagoan menang. Jagoan orang mobil aja gua banting. Waduh, mobil. Gua banting. Mobil yang gede begitu. Bukan mobil itu. Habis mobil Mobil-mobilan. Mobil beneran mah tulang gua pada patah. Mobil-mobilan. Mobil anak si Dani kali. Coba gua kesurupan. Lah. Pakai kesurupan segala jagoan. Kesurupan mah nggak jagoan nggak siapa. Kesurupan apa emang? Kesurupannya? Iya. Pengen makan ikan tongkol sama tengkek lalapnya pete. Apa artinya tuh? Merongkol di dengkek sambil nete. Enak tuh. Enak tuh. Kerjaan tukang suling gitu. Pas kebesokannya bini gua yang kesurupan. Kesurupan gantian begitu. Gua juga aneh kesurupan bisa gantian. Kesurupan apa? Kesurupannya? Iya. Pengen makan lontong sama ketimun dicampurnya kangkung sama genjer. Apa artinya tuh? Sintong ngelamun melengkung sambil nyender. Kayak tukang goong ah. Udah nggak bisa berfungsi. Waduh. Sekalinya berfungsi minum jamu kuku bima TL. Lo tahu artinya? Apa artinya? Kuku bima TL. Iya. Kurang kuat, bini marah TL tembak langsung. Waduh. Berapa menit kemudian bini gua nangis, dok, kegelintingan. Waduh. Kenapa emang? Pengen beli HP Android. Beliin atuh. Jagoan Mana, sih. mana gua nggak gablak duit lagi. Jagoan gua punya duit. Mau ngambil yayasan, nama gua di blacklist. Terpaksa utang pinjam gua belain. Iya. Lu tahu HP Android yang merek keluaran sekarang? Merek apa itu? Itu kalau yang dituel nggak jentrit, kalau dibuka gambarnya hutan rimba. Merek apa itu? Mereknya? Iya. Noki Sud. Kenapa? Langsung dah gua berangkat ke toko, gua beliin HP yang masih dibungkus kardus. HP baru. Namanya bini baru. Bini baru ya. Sampai di rumah baterainya lowbat. Wah, kena ngecas deh. Kena ngecas. Begitu dicas, lubang casannya goblak dong. Goblok. Kendor nggak masuk-masuk. Waduh, baru. Pas kebetulan malam itu gua pulang main dari Bintaro. Waduh, baru. Terus? Gua ganti sama colokan gua. Pas. Kata bini gua ini mah colokannya pas. Waduh. Kalau kurang pas saya nggak ada nih colokan. Ada. Nah, colokan tukang goong mau. Dih, kagak sanggup. Kayak pukulan beduk. Gua aja lelaki merinding lihat jempol kakinya. Kenapa emang? Jempol kaki kayak ban kontainer. Gila. Jadi kebiasaan gua. Yang disebut anak brutal simpang 3, simpang 4. Gua punya kuasa dong. Punya kawan 2. Si Ceplek berikut si Arjun. Kawan gua dari merah-merah. Kalau laksana kabel nggak pernah kongsi. Jangan lagi pertengkaran, salah paham sedikit pun nggak ada. Baik satu ingatan, dua pikiran. Belum tinggalkan saya punya tempat. Gedor bumi ayunkan tangan lempar kepelan apa jadinya. Oh. Diam-diam kabar itu. tinggalkan saya punya tempat. Tunggu kawan kapan sampai. Kalau nggak ada tiang, nyeplos lo. Sampai nih. Sampai udah. Mau bagaimana lu? Lah kita kan jawara preman. Terus? Kalau misal kata sampai ke rumah temen nih, Ya. temen kita jawara preman. Ya uji pukul, keluar pukul. Luar pukul. Kita sambil ngetes, matanya masih awas enggak? Sono dah lu. Gua tungguin. Jangan kemana-mana. Atuh gua mau kemana? Gua belum diupain sama bos hidung. Ali lu mau Gua pulang. itu nungguin. Tungguin dah. Bang. Ayo bang. Siapa? Kawan. Kawan gua. Iya. Siapa? Yang si Arjun. Oh, si Terjun. Iya udah. Lu di mana? Di luar. Lu ke Tempo? Tempo dah. Ngomong mau gede. Atau orang sih pada bucak bacok aja pengen gua mati kali mah. Atau salah gua apa di kampung Alang ini? Atau sewarga-warganya sih nyuruhin gua dibacok aja. Cek. Cek. Gua lagi ngomong. Atau gua lagi ngomong cek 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 aja. Halo. Kayak si Sopo. Gua deh amat itu orang. Mandor Erus itu. Iya bener. Iya, Mandor Erus. Temennya si itu si Jarwo. Plan dia plan. Iya yang itu. Lapar bos. Lapar bos. Sopo bener kata lu. Ngomong lu sebakul. Nih gua jagoan, gak ada tandingnya. Dari Rabuaya sampai Cengkareng. Nih gua si Dadap. Orangnya di mana lu? Iya itu mah film Jampang ya. Udah mikir. Mati. Udah cari yang mati jangan dihidupin. Udah sekalian tekuk aja mati sekalian. Mikir. Lawan lu. Lah iya, sinian dulu, sinian. Sini. Ini kan Bang Mat Gaper. Bang Mat Gaper. Aduh. Bang. Bang. Oh, keluar Bang. Gua gayem tuh. Jeriji gua coplok. Sundul nih, ayo sundul nih golok. Lu sundul nih golok. Nyuruh gua sundul lu. Serem jadah lu. Sialan lu. Bego. Tolol. Preman peak lu. Jangan jadi kawan gua lagi besok lu. Lu omelin begitu aja nangis lu. Gua nangis sedih bukan karena diomelin sama lu. Asmu diapain? Kaki gua diinjak tuh. Aduh. Udah gua capek, kaki gua diinjak. Ini sih dibetot-betot aja ya. Ini siapa deh? Hah? Anak kecil, belum tumbuh gugu. Gigi. Ya gigi. Gugu. Kalau kayak motor, motor metik. Emang kenapa? Nggak punya gigi. Oi. Lagi ngomongin gua lu ya? Kebanyakan niup balon sih dia. Lagi ngomongin gua? Enggak bang. Oi, bang. Masih jorok empong ngomongnya. Woi, gede. Masih sore udah kaku. Atuh po, jangan dikerengin. Tangan gua penyetrum sih megang. Apa itu ngomong? Emang kedengeran lu tadi ngomong apa emang? Oh, ngomong. Coba gua ngedenger ngomong apa. Iya. Layang-layang putus talinya. Ada wayang gede anunya. Terusan buat besok Tanjung Pasir. Jelek amat terus. Duh, gua ngeliat si Ceple mukanya bagus ya. Kayak ketimun suri di lakban. Ay. Atuh masa bagus kayak ketimun suri di lakban. Ini anak kalau pulang manjak diurut. Atau orang mentar kayak kalau gua misal kata rada jauhan dari mic baru dikusrukin. Gua ngomong, ayo ngomong. Tiap malam hidung gua udah pada benjol. Itu tadi gua geli ngedenger empok ngomong apa itu. Ih, empok pakai dikerengin. Sendiri lo berdua? Saya bang, berdua. Sama si Arjun? Arjun. Mana si Arjun? Tuh. Engger. Atau lu kira-kira sama kawan Jun? Ada apa? Atau orang pulang manjak ngurut lagi, bayaran habis buat ngurut. Ih, lu mau galak sama temen. Udah Smart Sofian besok mau lah gua pisahin sama si Arjun lah. Atau pada ngentek gua. Sini Jun, gua tanya lu. Godar lu. Lu kawin gua nyaksiin. Seharusnya yang namanya kawin datang ke rumah gua yang. Atuh masa kawin disaksiin. Gua